Ísland fær helmingi færri skammta frá lyfjaframleiðendunum Pfizer um áramótin en gert var ráð fyrir. Heilbrigðisráðherra segist vera orðin vön því að hlutirnir fari öðruvísi en áætlað var. Tvær aurskriður féllu niður á byggð á Seyðisfirði í dag. Hús voru rýmd og óvissustigi almannavarna lýst yfir á svæðinu. Engin slys urðu á fólki. Stór hætta hefur skapast á vegum á Norður- og Vesturlandi vegna bikblæðinga. Mikið tjón hefur orðið á fjölmörgum flutningabílum. Vegagerðin segir að eina lausnin sé að malbika veginn en það kosti stórfé. Leiðtogi repúblikana á Bandaríkjaþingi viðurkenndi í dag sigur Joe Biden í forsetakosningunum. Forsetinn verðandi var harðorður í garð Trump í ræðu í gærkvöld. Áramótabrennum hefur verið aflýst á höfuðborgarsvæðinu og víðar af sóttvarna ástæðum. Þar með verða ríflega tveggja aldagömul hefð rofin. Komið sæl. Óvissustigi almannavarna var lýst yfir á Seyðisfirði í dag eftir að tvær aurskriður féllu úr botnum niður í Botnahlíð og á Austurveg. Önnur skriðan féll á hús en skemmdir eru sagðar óverulegar. Hús voru rýmd og íbúar á ákveðnu svæðum beðnir að hafast ekki við fjallsmegin í húsum sínum. Tvær skriður féllu á Seyðisfirði þegar klukkuna vantaði korter í þrjú í dag og var önnur stór og rann í gegnum bæinn. Stórt svæði við bensínstöð Orkunar og listamiðstöðuna Skaftfell nú umlukið vatni, leðju og grjóti ofan úr fjalli. Það fór náttúrulega ekki inn í húsi hjá mér, en ekki nema aðeins í nú glugga á ofan verðu. En samt kom þetta mér ekkert óvart. Það var veipa. Það var sérna. Líst á vatnseldin. Þá sérðu þau, þetta er ennþá vatn. Það er alltaf mjög rigning. Svo heyri ég eins og sé meiri rigning. Og ég bara, það getur ekki verið. Fer ég henni út í glugga og þá bara sá ég bara, kemur bara hálf hlíði niður hérna. Og þetta er bara, virðist vera við erum bara hérna í miðjun á þessu. Það er bara ruddist vatn og gróður og grjót og þannig maður bara var ekki alveg saman. Bílarnir okkur voru fyrir aftan og við þutum út til að færa bílana og gátum ekkert annað gert að fara inn bara og það flæddi hérna inn í húsið og búin að moka hérna í fyrra tíma. Drullu og vatni og... Nú undir kvöld var fjöldahjálparstöð opnuð í félagsheimilinu Herðubreið. Mikið vatnsveður hefur verið á Austfjörðum og Suðausturlandi undanfarna daga og hefur veðurstofan varað við hættu á aurflóðum víðar en á Seyðisfjörði. Með helmingi færri bóluefnisskömmtum frá Pfizer áramótin verður aðeins hægt að bólusetja heilbrigðisstarfsfólk. Lyfjastofnun Evrópu hefur flýtt fundi markaðsleyfi bóluefnisins sem gæti þýtt að mati heilbrigðisráðherra að bólusetning hér geti hafist fyrr en áætlað var. Skjótt skipast veður í lofti í bóluefnaframleiðslunni vegna COVID-19. Hráefnisskortur setur strik í reikninginn hjá Pfizer og fyrirtækið getur ekki afhent alla þá skammta sem til stóð á þessu ári. Þetta hefur áhrif á öll Evrópulönd. Sendingarnar til allra Evrópulanda. Fyrirtækið tilkynnti heilbrigðisráðuneytinu í gær að Ísland fengi 10.000 skammta áramótin í stað 21.000 skammta, en svo stemt var að. Já, ég held að við séum nú kannski orðin svolítið vön því að hlutinni fari öðruvísi heldur en við ætlum okkur, Þannig að ég held að við þurfum bara að sýna fólki úttald í þessu eins og öðru. Í janúar og febrúar von á 17.500 skömmtum til viðbótar frá Pfizer. Heilsugæslan hafði skipulagt þrjár sviðsmyndir af framkvæmd bólusetninga eftir magninu sem bærist, en eftir þessar fréttir einblýnt á eina þeirra. Þetta einfaldar verkefnið svolítið fyrir okkur. Við munum stillaði hér á höfuðborgarsvæðinni upp að við munum bólusetja á Suðurlandsbrautinni fyrst og fremst. En hvað næst að bólusetja marga forgangshópa með þessum skömmtum? Heilbrigðisstarfsfólk í fyrstu tveimur, þá fólk sem dvelur á hjúkrunarheimilum í þeim þriðja. Það ekki alveg búið að reikna það út nákvæmlega. Það spurning hvort við komumst eitthvað niður í þriðja forgangshópinn. Ég ekki endilega bjartsýn á það, en það allavega kannski fyrst og annar forgangshópurinn. Lyfjastofnun Evrópu hefur ákveðið að flýta fundi hugsanlega leyfisveitingu fyrir notkun bóluefnisins Pfizer og BioNTech viku vegna nýrra gagna sem hafa borist bóluefnið. Nú fundurinn á dagskrá næsta mánudag. Þannig að mögulega þá getum við hafið bólusetningar fyrr en alltaf þetta bara eftir að koma í ljósa. Í fréttum okkar í gær sagði Ragnheiður að stemt væri að því að hefja bólusetningar 3. janúar. En þetta gæti þýtt að bólusetningar gætu hafist hér á landi milli jóla og nýjárs ef allt gengur eftir.
Ísland hefur lokið gerð samnings við bóluefnaframleiðandan AstraZeneca og þá samningsgerð við Janssen á lokastigi. Einnig standa viðræður yfir við lyfjaframleiðandan Moderna. En við vildum ekki hafa öll eggin í sömu körfunni, þannig við erum með viðræður við 6 fyrirtæki og erum komið mjög langt á leið með þau. Það kemur að endasprettinum sem eru þá bólusetningar, en hann bara ekki alveg komin ennþá. Vegagerðin hvetur ökumenn sem eiga leið hringveginn á milli Borgarness og Akureyrar að fresta för sinni eins og kostur vegna mikilla byggblæðinga í veginum. Stór hætta hefur skapast og mikið tjón hefur orðið. Í hitabreytingunum sem orðið hafa á síðustu dögum hafa myndast byggblæðingar í vegklæðingum á Norður- og Vesturlandi. Það sem þá gerist að umferðin dregur byggið upp úr klæðingunni og það hleðst svo utan á bíla. Bílstjórar sem hafa ekið svæðið að undanförnu hafa ekki farið varhluta af þessu. Þetta kemur af sennilega bílnum sem að ég var að mæta hérna áðan. Sjáu þetta. Þetta eru að fá í dekkin. Það sem hefur verið gerist núna, við verum að lenda í þessum tjöruplæðingum sem að hleðst utan á dekkin og slítist síðan í allar áttir og er raunar bara stór skemma bílun og skapa stór hættu í umferðinni. Hvernig bílarnir láta og eins þegar við verum mæta öðrum bílum, að þetta getur verið að kastast fram og tilbaka þessi tjara. Óttist þið að þetta endi bara með alvarlegu slysi? Já. Hér sjáum við bara það sem að tjaran hefur raunar bara lamið brettin af og hérna safnast hún bara fyrir. Og þetta eru 20 kílóa á tjörun. Tjón hefur orðið á fjölmörgum flutningabílum á síðustu dögum og ljóst að tjónið hleypur á milljónum. Ef bótaskylda fyrir hendi, bætir Vegagerðin það tjón. Rekkin á honum eru öll brotin, grindin, bremsur, allar felgur. Þetta allt statt fullt af malbyggi. Svona þetta. Allt gjörsanlega brotið í mjöl. Hefur lent í þessu áður? Aldrei svona slæmi. Það sem braut hjá með framstjóðaran. Það var þessi hérna glumpur. Ég gæti róta mann með þessu. Þetta var hérna. Inn í framstjóðaranum á honum. Og kræki sig við dekkið og breyti stjóðaran. Og hér má sjá bygg sem týnt var af einum flutningabíl í gær. En ég hugsa að þetta sé svona einhvers staðar svona 30 kíló, eitthvað svona leis. Það fer að bera á tjöru á veginu strax við Borgarnes hér á Vesturlandi. Vegagerðin hefur unnið að því að hreinsa vegin í dag með snjótönn og handafli. Já, við erum náttúrulega ekki ánægð með þetta eða sátt við þetta, en það lítið sem við getum gert. Við erum núna í því að hreinsa þá það bygg sem sest á vegina, sem slettist af sérstaklega vörubílunum og sest á vegina. Og á þessu stigi þá það eiginlega það eina sem við getum gert. Pétur segir að ýmsar aðferðir hafi verið reyndar til að laga klæðingar en enginn þeirra hafi virkað almennilega. Lausnin í þessu tilviki væri raunverulega að malbygga í staðinn fyrir að leggja klæðingu. Malbyggið er þrisvar til 5 sinnum dýrara heldur en klæðingin. Við erum búin að malbygga alla leið austur að Þjórsá og við erum búin að malbygga alla leið upp í Borgarnes en við þurfum að lengja þessa kafla. Lögreglan hér á Norðurlandi vestra sendi frá sér tilkynningu í gær þar sem ökumenn eru varaðir við ástandinu. Hún segir stór hættu geta skapast þegar molar eins og þessi hér skjótast undan stórum bílum á ferð. Ég get sagt að ég fór nú þarna í gær og ég hef keyrði nú þetta mikið. Ég hef aldrei nokkuð tíma séð veginn í þessu ástandi eins og hann var og raun og veru var stór hætta þarna sem hafði skapast. Kristinn Viðarsson, bílstjóri á Dalvík, varð einnig fyrir miklu tjóni en hann fékk meðal annars hnullung í rúðuna í gær. Hafið þið fengið einhverja tilkynningar tjóni eða slys eða eitthvað slíkt? Já, og við höfum fengið tilkynningar smáæli tjón og allt upp í bara stórt tjón á bílum. Efnahagsleg áhrif COVID-19 faraldursins bitna mest á láglaunafólki, ekki síst konum, ungu fólki og innflytjendum og margt er ólíkt með honum á bankahruninu samkvæmt nýrri greiningarskýrslu sem sýnir að ójöfnuður eykst. Sérfræðingahópur ASI, BHM og BSRB kynnti í dag skýrslu COVID og hrunið, lærdóminn og leiðina fram á við. Í skýrslunni kemur fram að samdrátturinn sker sig úr í 150 ára hagsögu Íslands, bæði hvað varðar verga landsframleiðslu á mann og eins hagvöxt á mann og er þetta mesta efnahagsáfall í Evrópu í áratugi. Samkvæmt skýrslunni er efnahagsleg áhrif faraldursins nú og bankarhrunsins um margt ólík. Kreppa nú bitnar mun frekar á veiting á gistihúsarekstri en hrunið fyrir rúmum áratug gerði og einnig á menningar í þrótta og tómstundastarfi. Bankakreppan bitnaði frekar á upplýsinga og fjarskiptageiranum en þó einkanlega á fjármála og vátryggingastarfsemi. Hrunið kom hlutfallslega frekar niður á þeim sem voru í efri hluta launastigans og byggingastarfsemi, mannvirkjagerð og fjármálastarfsemi fengu stærsta skellinn.
Í samdrættinum nú eru það atvinnugreina sem borga lægri laun, einkum og sérlega ferðaþjónustan sem fara verst út úr ástandinu, en einnig bitnar ástandi illa á menningastarfsemi. Konur, ungt fólk og innflytjendur verða illa fyrir barðinu á ástandinu. Þá skýrir mikið álag á opinber kerfi eins og heilbrigðiskerfið tímabundið skjól þeirra. Niðurstöður skýrslunar eru í samræmi við niðurstöður evrópsku hagstofunar Eurostat og alþjóðastofnanir eins og Alþjóðabankinn hafa áhyggjur af vaxandi ójöfnuði í kjölfar faraldursins. Og hjá mér er formaður sérfræðingahópsins Halla. Þessi skýrsla sýnir hún okkur að er þar vísbendingunum að ójöfnuði sé að aukast í samfélaginu? Við sjáum það í þessari greiningu að COVID, eins og við höfum kallað þessa efnahagskreppu vegna COVID-19, er að birtast okkur öðruvísi en hrunið. Hrunið var fyrst og fremst efri millistéttarkreppa, en COVID er að leggjast þyngst á láglaunahópa. Samhliða er verið að vara við því alþjóðavettvangi að þeir sem eiga séu að koma betur út úr þessu og í rauninni auka við eignir sínar. Og meðan þeir sem að minnst hafa séu í rauninni að staða þeirri séu í rauninni að vera versna. Og við sjáum sambærilegar vísbendingar hér á landi. Þannig að þessi kreppa með við hina, hún hittir hóp sem er viðkvæmari? Já, þetta, hún hittir hóp sem er viðkvæmari og sjáum það sérstaklega að ungt fólk er að koma illa út úr þessu. Ungt fólk sem varði langtíma atvinnulaust eftir hrunið og við höfum ekki náð að vinna niður það langtíma atvinnulausi. Það er að festast í sessi og síðan útlendingar á vinnumarkaði. En hvað er hægt að gera? Það er nú ýmislegt hægt að gera. Í fyrsta lagi þarf við þetta undirbyggja alla stefnumótun og aðgerðir með góðum greiningum. Því að við þurfum að vita hvernig veruleikin er til að geta brugðist við honum. Og það er það sem við viljum leggja hérna fram. Við þurfum sértækar aðgerðir til að bregðast þessum sértæka vanda. Það er felast í atvinnusköpun, það er felast í atvinnustefnu og við munum koma með nánari tillögur þetta eftir áramót, en fyrst og fremst er að tryggja afkomu öryggi fólks. Og það verður sem stundi meira með þessar upplýsingar? Við munum halda áfram í sérfræðingahópnum já, með þessar upplýsingar og þessa greiningu og byggja enn frekar á henni. Og þessi skýrsla kemur þá upp, eftir áramótin? Já, við munum vona því eftir áramótin. Og við munum að sjálfsögðu fylgjast með þessari skýrslu þegar hún kemur og auðvitað greina frá henni. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm og Halla Gunnarsdóttir. En við ætlum þá að fara vestur haf. Joe Biden, verðandi forseti Bandaríkjanna, var harðorður í garð fráfarandi forseta í ræðu í gær eftir að kjörmenn staðfestu kjör hans. Í Bandaríkjunum taki stjórnmálamenn sér ekki völd, heldur fáu þeir þau frá fólkinu. Biden hélt ræðu á heimaslóðum í borginni Wilmington í Delaware í gærkvöld eftir að kjörmenn allra ríkja landsins staðföstu kjör hans sem forseta. Þar kom Trump við sögu en hann hefur ítrekað haldið í fram að demókratar hafi svindlað í kosningunum. Time and again, President Trump's lawyers presented arguments to state officials, state legislatures, state and federal courts, and ultimately to the United States Supreme Court twice. They were heard by more than 80 judges across this country, and in every case, no cause or evidence was found to reverse or question or dispute the results. Biden sagði í ræðinu að lýðræðið hafi haft yfirhöndina í kosningunum í november. Það hafi bæði staðist ógnanir og árásir. What beats deep in the hearts of the American people is this, democracy. The right to be heard, to have your vote counted, to choose leaders of this nation, to govern ourselves. In America, politicians don't take power. People grant power to them. Leiðtogi republikana í öldungadeild Bandaríkjaþings óskaði Biden í dag til hamingju með kjörið í fyrsta sinn. Fleiri republikanar gerðu hið sama. The Electoral College has spoken. So today I want to congratulate President-elect Joe Biden. Ærin verkefni bíða Bidens þegar hann tekur við embætti 20. janúar þegar stærst verður líklega baráttan við heimsfaraldurinn. 300,000 manns hafa látist úr COVID-19 í Bandaríkjunum, fleiri en í nokkru öðru landi. Forsætisráðherra segir frumvörp sínum kynrænt sjálfræði snúast frelsi fólks til að ráða örlögum sínum og endurspegla gildismat. Mikil samstaða var á Alþingi í dag afgreiðslu málsins aðeins Miðflokkurinn er á móti og segir formaður málið forneskjulegt og öfgafullt.
Það voru fjölmargar atkvæðagreiðslur á Alþingi í dag en mest fór fyrir atkvæðagreiðslum þrjú frumvarp forsætisráðherra kynrænt sjálfræði, þar sem fjallað breytt aldursviðmið, breytta kynskráningu og þar sem mest var deilt ódæmigerð kyneinkenni. Mikil samstaða málin á Alþingi nema Miðflokkurinn sem greiddi atkvæði gegn þeim. En þessi þrjú mál sem við greiðum atkvæði núna snúast nákvæmlega það. Frelsi fólks til að ráða örlögum sínum og snúast mannréttindi sem endurspegla ákveðið gildismat. Það er gleðidagur í dag á Alþingi þegar við, ef að líkum lætur, samþykkjum þrjú frumvörp sem fela í sér mikilvægar réttarbætur fyrir hinsegin fólk, sérstaklega fyrir trans og intersex börn. Formaður Miðflokksins sagði frumvörpin vera dæmigir merkimiðastjórnmál, ekkert rætt innihald og afleiðingar og rökin farsakennd. Þetta snýst að svipta börn sjálfsögðum og lífsbætandi lækningum sem framkvæmdar hafa verið með góðum árangri jafnvel áratugum saman. Og það er ótrúlegt að svona forneskilegt og öfgafullt mál skuli keyrt hér í gegn á Alþingi árið 2020. Sérfræðingahópurinn, barnaskurlæknarnir, barnalæknarnir á Landspítalann, eru þeir að mæla með því að börnum verði meinað læknisaðstoð? Hvers slags þvættingur þetta, háttvirtu þingmaður? Norskur skattalaga sérfræðingur segir samherjamálið vekja upp spurningar hvort norski bankinn DNB hafi hleypt vafasömum greiðslum frá fleirum en dótturfyrirtækjum útgerðarfyrirtækisins í gegn. ÖKOKRIM, norska efnahagsbrotalögreglan, rannsakar hvort DNB bankinn hafi mögulega brotið lög með því að tilkynna ekki greiðslur frá félögum í eigu samherja til fyrirtækis í Dubai í eigu þáverandi stjórnarformans namibísku ríkisútgerðarinnar Fiskor líkt og Kveikur greindi frá fyrir í vikunni. Bankinn kannaði greiðslurnar ekki fyrir en eftir að fjalla var samherjamálið í Namibíu í Kveik, Stundinni og hjá Aldjasíra síðla ás í fyrra. Dæmi greiðslur frá árinu 2014 og bankinn gæti átt yfir höfði sér háa sektargreiðslu vegna ónógra varna gegn peningaþvætti. Norska ríkisjónvarpið NRK ræddi við sérfræðingi gær gögnum málið sem lögð hafa verið fyrir dómara í Namibíu. Det snakk om skalselskaper, det snakk om transaksjoner som ikke i henhold til formålet med selskapet, så må man jo stille seg spørsmålet om det vanlig for DNB å la sånne transaksjoner slippe gjennom. Bankin hefur lokað reikningum samherja þar sem skýringar og millifærslum til aflandsfélaga þóttu ekki fullnægjandi. Sex manns þar á meðal fyrrum ráðherrar hafa setið í fangelsi í Namibíu ár vegna málsins og hefur verið gefin út ákæra á hendur þeim fyrir spillingu, mútuþækni og misnotkun á valdastöðu í tengslum við viðskipti við samherja með hrossamakrílskvóta. Nokkri stjórnendur samherja hafa réttastöðu sakbornings í rannsókn héraðssaksóknara á málinu hér á landi. Engar áramótabrennur verða á höfuðborgarsvæðinu og óvíst með flugeldasýningar björgunarsveitana. Ekki þykir forsvaranlegt að hvetja til mannsöfnuðar við brennur. Brennur á gamlárskvöld eru gömul hefð og hafa tíðkast hér á landi 230 ár. 10 brennur voru á gamlárskvöldi í fyrra í Reykjavík. En í ár verður allt annað upp á teiningrum. Það verður bara nákvæmlega svona á gamlárskvöld hérna á Ægisíðunni. Engi brenna og aljafn kalt og er núna. Það eins og að búa að vera tilkynna öllum að þá verða þessa hátíður öðru sem áður og meðal annars með brennurnar það verða enga brennur í ár. Það tekin ákvörðun um það að hálfu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Bannað að vera með viðburði sem stuðla að hópamyndun. Núna erum við með 10 manna fjöldatakmörkum þannig að við sjáum ekki að brennur rammist inn í þær takmarkanir. Þá hefur ekki verið tekin ákvörðun hvort leyfa í flugeldasýningar björgunarsveita. Víða hefur áramótabrennum verið aflýst, engar brennur verði í Fjarðabyggð og Múlaþingi, heldur ekki á Akureyri og í Norðurþingi. Ekki hafa verið áramótabrennur í Reykjanesbæ síðustu ár, en hætt hefur verið við 13. brennu þar. En hvað með höfuðborgarsvæðið? Það akkurat mjög góð spurning, við eigum eftir að taka ákvörðun það. Við áttum smá afgang og ákvaðum að eiðanum í þetta segir slökkviliðsstjórinn á Grenivík en hann gekk á svona félaga sínum úr liðinum, hús úr húsi á dögunum og gaf bæjarbúum reykskynjara. Þeir vona þó að ekki þurfi að nýta búnaðinn. Já, góðan daginn. Góðan blessaðan daginn. Sæla blessaðan. Og þið báði. Hvernig sækjum að þér? Alveg ljómandi, eru þið að koma með skynjara? Já, við ætlum að byrja Svo... Má ekki bjóða ykkur inn? Jú, takk. Við erum að fara í hús hérna í hreppnum, öll hús og gefa reikskinnjara og hérna bjóða upp slökkvitækja þjónustu
bæði þá að fara með sem sagt slökkvitæki í skoðanir og eins útfæðanitæki og eldvarnateppi og hvað eina. Við förum með þetta slökkvitæki fyrir þig og hérna að vatna skoða. Takk fyrir það kærlega. Það er örugglega langt síðan að skoða. Jú, mér sýnist það sem nokkur á síðan. Það er langt síðan. Þeir félagar höfðu gengið í nokkur hús á Grenivík þegar fréttastofu bara garði. Þeir segja íbúa afar þakkláta fyrir framtakið. Góða kvöldi. Góða kvöldi. Þú eru í eldum náttakki. Já. Það er eitthvað leikskinnar, ekki svo leikskinnar. Það er gott að skipta þeim út á tíðarresti. Já. Mjög gott. Mm-hmm. Þeir ganga úr sér og hérna. Það er mjög gott að skipta þeim út þannig að þessi skinni alveg rétt á réttum tíma. Sveitin hefur nú dreift 130 skynjurum en þeir vona að ekki þurfa að koma til þess að þeir verði notaðir. Slökkviliðið gefur þetta náttúrulega. Náttúrulega hefur ekki verið mikið æfingum á síðasta ári þannig að við áttum aðeins afgang út af þessu COVID-dæmi. Sko. Við ákvaðum eiga þessu þetta. Góða forvarnir. Þetta mun væntanlega koma sér vel. Já, vonandi náttúrulega nýtist þetta ekki. Þetta nú eins og starf slökkviliðsmann sem segir þannig að við erum að æfa okkur og mennt okkur til að gera eitthvað sem við viljum alls ekki gera, sko. Og í Kastljósi í kvöld þá voru fjallaðum við að mikla rannsókn Háskóla Íslands landlæknis og sóttvarnalæknis á áhrifum COVID-faraldursins á andlega líðan Íslendinga. Þar verður rætt við Unni Valdimarsdóttur, prófessor í faraldsfræði sem fer fyrir rannsókninni. Og þá er komið að veðrinu. Það er áfram búist við austlægum áttum á landinu. Það dregur úr úrkomu austan til tíma í fyrramálið en bætir aftur í annaðkvöld. Óvissustig vegna skriðufalla er áfram í gildi á Austurlandi og það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið strax að loknum íþróttum og þar er það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins. Íþróttasamband fatlaðra valdi í dag íþróttamann og konu ársins þau Hilmar Snæ Örvarsson og Bergrúnu Ósk Aðalsteinsdóttur. Guðmundur Guðmundsson þjálfari karlalandsliðsins í handbolta kynnti í dag æfingahópinn fyrir HM í Egyptalandi í janúar. Og það ræðist í leikjum dagsins á EM kvenna í handbolta hvaða lið fara í undanúrslit. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ísland fær helmingifæri skammta frá lyfjaframleiðendunum Pfizer áramótin er gert var ráð fyrir. Heilbrigðisráðherra segist vera orðin vön því að hlutirnir fari öðruvísi en áætlað var. Tvær aurskriður féllu niður í byggð á Seyðisfirði í dag. Hús voru rýmd og óvissustigi almannavarna lýst yfir á svæðinu. Engin slys urðu á fólki. Stór hætta hefur skapast á vegum á Norður- og Vesturlandi vegna bikblæðinga. Mikið tjón hefur orðið á fjölmörgum flutningabílum. Vegagerðin segir að eina lausnin sé að malbika veginn en það kosti stjórfé. Leiðtogi Republikana og Bandaríkjaþingi viðurkenndi í dag sigur Joe Biden í forsetakosningum. Forsetinn verðandi var harðorður í garð Trump í ræðu í gær. Áramótabrennum hefur verið aflýst á höfuðborgarsvæðinu og víðar af sóttvarna ástæðum. Þar með verður ríflega tveggja aldagömul hefð rofin. Þessum fréttatíma lokið og þá kom það íþróttum og veðri og svo að sjálfsögðu Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en vefurinn okkar uppfærður jafnóðum allan sólarhringinn ru.is. En við ætlum að segja að þetta er gott að sinni. Verið þið sæl.